Vaega la laitiiti taimi nei pe afai e foi atu le sikiseni o le pasi o Samoa, ua 12. That's the youngest. Taimi nei. A o vaega lea ua fanau mai i le 11, e le aofia i le mea lea e tau faamoemoe i ai. Aua e silasila i le pepa, e i ai vaega e lua, vasega e lua na i ai. Ma e tasi e oo i le fa, ia ma le vasega e lima. Vasega e lima la lea, e le o i ai se cut off date. O lona uiga afai faale-mafaufau, o le cut off date, o le aso na tatou independent ai, o le 62. O lona uiga e faitau uma lava i latou lea na, o se matou faauigaga lena. O le fesili faamolemole a nai ma Komiti, o lea e tou mau atu i tutulanga. Afai nei e pasia le pili lea, ona tuu loa lea i le va o Malo e lua e talanoa. Afai lava la e aumai faaiuga o le talanoaga ia le Taitai o le Malo o Niu Sila ma Samoa e le mananao ai, o le a la se sina? Ok. Afai e tuu mai i le Malo o Samoa, ae tetee ia, leai se tatou mea e fai ai. O lona uiga la e le aoga atoa nei tapenaga. Saolelei. Pe afai e tetee le Malo o Samoa. Ua i ai le talitonuga o le mea lea e tau polepole ai le Malo ia au aua ia ua logona e tau polepole ai le Malo i le tulaga lea o le talia o le mea lea, population loss. Ona o uma lea o tagata e leai tagata i. Ok, o le tali lena, lea na fai atu ai, the youngest at the moment, le 62. There is no population loss as far as people working. The working generation is still here and not going anywhere. Right? They have the right still to apply for residency in Samoa, just like, sorry, in New Zealand, just like any other country in the world. A mea faapitoa lava lea tatou, o le Privy Council ruling lea ka aumai. That is the governing factor on mea nei. And that ends when Samoa became independent. Ua faaopoopo atu, afai la o Tagavai ua 62. A o lea ua e saunoa mai e leai se la. 60. He was born after independence. Ia, afai o lana fanau, o le sitiseni mai ma lana fanau. They were born after independence. That is the cut-off date. Yeah. Very clear, black and white, there's no grey area here. Ae palai pea, aua leaga e manatua, o lea i lalo la o le Tulafono lea faapea mai, by grant, i lalo o le Tulafono pe a pasia. Ae manatua, o la e i ai le vaega foi lele, a faapea o lou tama e citizen, e te apalai lava. Ae aua ne i, se i faiaina pe a uma e apalai, ae aua te faiaina e te le i apalai. E faigofie na mo O matou suesuega i isi atunuu tetele o Siamani ma ua i ai tupe. E oso. Ia ona o tatou aua o lea tatou te galulue faatasi lava ma le Malo. Ko fia ni tagata le kutu manga o le submission? E ko fia, fia sa fa. Maua le 600,000 ola. I nei Samoa ma o, Australia. O le mea lea ia, mai pe 700,000 Samoa lalolagi atoa. Manatua e le o tau Samoa le tatou mea, so o se isi. So o se isi atunuu e fia lagolago Samoa, e mafai ona fai. Ae tau tau se isi lava mea foi o le poga lea e i ai tatou lau vaai atu i ai, o le faaaloalo. E i ai le faaaloalo ou te lou vaai atu i ai i Malo i tele isi manuia lea na maua mai Niu Sila mo tatou. E fai mai isi te ua toe ave le quota. E le tupu na mea. Le mea lena tau faafesili atu, i te i alu alu manuia le tulaga lea, a o le a se aafiaga i le quota, i le feagaiga lea So, la e mautu le treaty differential. Mautu le quota na fai 70. The quota has nothing to do with this, the Privy Council decision. It was done before that. So, la e mautu pea, there's no, unless e mai Malo Niu Sila as part of this arrangement, a trade-off, a fai la ko te mana'o o le mea lea, aveese mea lea. Kau ke le iloa mea na se i oo mai. Le isi vaega lea na fesili ai ia le tofa ia Toledo, o le le popolega te faapea le population, depopulation, e manatua la faapea le vaega matutua lea na oo atu, e ease up foi le pressure ia Samoa i le penisione. Pension. And plus, a so se tamalii lava o tatou atunuu, e atu loa sa i Niu Sila penisione faataitaiga mo le a lafo mai lava tupe, o le a aoga mo le economy o Samoa, aua e leai se tagata e nofo i Niu Sila le lafoina mai ia le latou benefit e tausi ai lo latou aiga. Ma le tulaga taua lena e aoga foi mo, e win-win both sides. A o le mea lena la e fefe Niu Sila. E mo i mea ngā, pa pa ko taimi nei, o le iva iva le paina le portability pension. 1999, na pasia le portability pension kai sa ko ngai national government. O mea la ngā whai, e likae loa se Samoa e sili aku 20 tausaga ua nofo i Niu Sila, in the last 5 years he has to spend in there. E retire ma maua lona tupe i totonu i Samoa. Ia, a toe kui ai a manuia mea nei ae tuu le penisione mo tagata matutua lea i le taimi lenei. Ua leai se manuia lena a tatou. A tatou vaai la i mea e tau o le manuia o le tupe e solo mai totonu o Samoa. Muamua le RSE, ma lua le penisione. Ia, mea fa, ma le alofa lea e sau i tausaga lea e paleni ai le tusi o Samoa. Ia, o lau vaai atu i ai, e tele tagata la manuia i le mea lenei. La ola pisinisi mea uma lava tatou lea ua solo mai le isi tagata fou. Mea na e tau lava ona tatou tausia i ai. Ko se sao fesili, o se mea faapena e tau popole ai Niu Sila i le taimi lenei. They have a recession. La e fai, la e faaletonu lava mea faatoa tau tupe i le Malo o Niu Sila ia. Whether that would affect us or what, well, o malosi lava o faipule uma i totonu i le pasiga o le pili lea. E mafai foi ona fai, e i ai lava mea e mafai ona fai mai le Malo sa o Niu Sila ia, e mafai ona fai faapea faapea se i tapu toe tumalosi le Malo o Niu Sila. All different scenarios. E sese lava latou fuainumera. La e fai mai latou o le a malaga uma atu le 200,000 ma tulaga faapena. Matou suesuega i lalo o le 20,000 i latou e agavaa. Matou fuainumera na na maua i lalo i tausaga ia, 1924, 1949 up to 1962. 1962, ia, e le atoa se 20,000. Pe a fua la i ai le fuafuaga lena. Ae a fua foi la i ai, it's just a small drop. Ae fia foi inki ia langa o aku last year. Ae vaai lea ia Niu Sila e alu uma latou tagata. E mea la na e momo ai le loto. Aisea Samoa? Lenei lava Tulafono. Ese lenei Tulafono faailogalanu. Faafefea pe a te ua le talia le toe mau ae faapea mai Niu Sila malie atu ai ma tatou i nei i le Malo. O le a faafaigofie le fai visa, aua ua matua faigata le faiga o visa lea i ai. O le a faapea le a e alu atu No le faaipoipoga, visa leai se free. visa a le faaipoipoga Fai a faalavelave le visa o manaia Ae tele. alu atu le visa e 3 tausaga, mafai ona alu atu e faigaluega e toe sau. Manaia tele, e tatau foi ona solomua tatou, taofi le overstay. A o atu ai o toe o mai, taofi, taofi ngā mea ma solitulafono. Ia ma e pei foi la o Fiti, oi o Rarotonga ma isi vaega, la e feoai, feoai atu, feoai mai. E leai se overflow. E leai ni tulaga faapena o tupu. E faafefe mai tatou. E tali atu fesili, afai e le manuia, lea e taatia mai lava le human rights, international human rights. E o i ai le O mea lea tupu i le savali muamua, pe a maliu koe ina, le isi isi o kapa atu i ai. A o le taimi nei, la i ai tagata Samoa ua iloa mea nei. Pe la tatou faamanatu ia Lua Manuvao lea Catalina sa pule Peretania ma loma ka mai mea nei. O le tatou malosi lena lea i ai i le taimi nei. Tausaga lea. O le tupe foi o isi lea e lagolago mai. But o ke ofo pe le talia i Niu Sila i le taimi nei. I lau lau talanoaga ma Winston Peters, kua malosi lagolago mai. Kasi ala mo popole. I faifai amata na popole Samoa la solo aku uma i o. Ai kau nga malamalama foi tatou i nei. Mea i ai. Up to 1962 independence. Yes. E kaulia ai nisi after that. So, le aufaigaluega atoa, they're not affected. They're safe. A manuia. O le RAC i nei ma Australia, ke le tupe le solo mai totonu o Samoa. Ma le isi mea lelei lena, lea la nofo nei ma and build Samoa up. Faafetai. Ae a pe a faapea e talia loa ua le na 20,000 i kou Less, less, less. Yes, estimate. Less, yeah. Less. Ae faapea loa malie malo ia a 20,000 le mo se se Niu Sila. O ke leo mai Niu Sila ko ke nofo mai Samoa ma faatu mai i kou faamanuiaga. Kua E develop ai Samoa. Kua manaia. E manaia to anga la ave to submission i faafofoga mai ia afioga ia Fiame ma le Malo. Ia ua e fia manao foi latou lagona mai po o le a se finagalo o le atunuu. Ua outou maua ua fia se afaina o submission foi i le taimi nei? O le matou form, na ala ona faatumu le form, ia fai mai nisi e faigata le form i le Palemene. O le Palemene, na o le 54. Lima Ko fa. kai, maka. 54. A matou la, lea ua laka 10,000. E mafua mai le matou form lea, ma le form online. Ia, a le vaiaso le tuanai nei, o se alo o le afioga ia Toesusu David Silas. Ua fai lana TikTok, ia la ua maua le isi fa. Fai e tuuina. O le taumafai e avatu e ta te ma a te tulou. Ko le faapea manao a kua laiti ke fai. Yeah, but